Geutanyoe bandum nyang hadir bak dakwah malam nyoe akan dipeuseulamat oleh Allah Subhanahu wa Taala dari ubena propaganda dan fitnah nyang teungoh meurajalela di bumoe Republik Indonesia, bahkan di bumoe Seuramoe Meukah, yaitu Aceh. Nyang ulôn tuan muliakan, gurée-gurée, abu-abu, abon-abon, abi-abi, abati-abati, walid-walid, teungku-teungku, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balai pengajian, pimpinan-pimpinan majelis taklim nyang na di Gampông Arongan Lise dan sekitarnya, selaku juru penyelamat generasi penerus bangsa Aceh ukeue. Deungon beureukat keureuja keras ureuëng nyan uroe dan malam, neutem peuteubleuet mata aneuëk cucoe geutanyoe, neutem peuturi Tuhan nyang seubeunarnya Tuhan, neutem peuturi Nabi nyang seubeunarnya Nabi, neutem peuturi teuh nyang hak dan teuh nyang batil. Insya Allah, aneuëk cucoe geutanyoe masa ukeue nyang na di Gampông Arongan Lise dan sekitarnya akan jeuet keu aneuëk cucoe nyang carông bak jipeutimang agama Allah Subhanahu wa Taala di bumoe Aceh dan dang donya neugulong lé Allah, yaitu kiamat. Sekaligus akan jeuet keu aneuëk cucoe nyang carông bak jipeutimang nanggroe jih Aceh Seuramoe Meukah pusaka indatu jih akan han dibalek menjadi seuramoe Yahudi, insya Allah. Akan han dibalek menjadi seuramoe Nasrani, insya Allah. Akan han dibalek menjadi seuramoe PKI, insya Allah. Dan akan han dibalek menjadi seuramoe sabu-sabu, insya Allah. Dan juga lôn tuan muliakan ukeue nyang terhormat Teungku Khatib Masjid, Teungku Imum Syik Masjid, dan ukeue nyang terhormat Teungku Geuchik Gampông Arongan Lise, baik nyang ka lheueh bertugas, adakala nyang baru mulai bertugas. Dan juga lôn tuan muliakan ukeue nyang terhormat Teungku Imum Gampông dan ukeue nyang terhormat ubena ureuëng tuha gampông nyang meusaho deungon tuho, hana meucéh nyang meuna dalam peurangkat desa. Peue nyang na rôh lam peurangkat desa, adakala nyang hana rôh lam peurangkat desa. Ateueh nama tuha nyang meusaho deungon tuho, bandum lôn tuan peumulia. Dan juga lôn tuan muliakan ukeue nyang terhormat Keutuha Peumuda dan ubena peumuda dan peumudi Gampông Arongan Lise nyang mulia raya nyoe, nyang ka lheueh neuprah pikeran neuseumike, neuprah teunaga neukeurija, neuprah harta neusumbangkan demi melebihi daripada cinta kepada ureuëng laén mantong donya. Maka, droeneuh berhak neuharap, berhak neuteurimong syafaat Rasulullah singoh di uroe kiamat. Hai. Droeneuh ureuëng inong hana geuanggap di Nabi sempurna iman, sigohlom cinta keu Nabi melebihi daripada cinta keu lakoe. Nyan patéh. Hana geuseuôt, berarti hana geuharap syafaat Rasulullah. Inong deungoe kamoe agam. Nyoe bak ureuëng agam. Bisa-bisa kadang ureuëng agam mantong teungoh meurumpok syafaat Rasulullah. Droeneuh ureuëng inong han tem seuôt hana meurumpok, insya Allah. Keu nyang na, na seuôt meurumpok. Man nyang hana, nyang hana, nyang gancét bibi, gancét bibi, geukat engkoh, engkoh paki. I kamoe agam pih hana sempurna iman geupeugah lé Nabi, sigohlom cinta keu Nabi melebihi daripada cinta keu peurumoh. Beutôi ureuëng agam? Beutôi. Nyang na rencana bie kamoe ndroe dewa. Peue? Kamoe na rencana bie kamoe dewa teuk bie laju hana masalah. I kamoe peue laén kai preh pai likot. I kamoe hana meurusan deungon untuk seulamat akidah. Seulamat akidah. Lagu, ya, dengar, dengar. Ragu terhadap hadis Rasulullah, diragukan seulamat iman watée woe bak Allah. Jelas? Maka hana ragu keu hadis Nabi, hana ragu. Oleh nyang dengar lom, ya hai. Hana khanduri nyang paleng rayeuk di donya nyoe seulaén daripada khanduri meuleuet. Han jeuet rayeuk khanduri peukawinan ngon khanduri meuleuet. Apabila meunyoe mantong rayeuk khanduri peukawinan ngon khanduri meuleuet, berarti ureuëng nyan mantong leubeh cinta keu aneuëk ngon keu Nabi. Hai. Meunyoe mantong leubeh cinta keu aneuëk ngon keu Nabi, na sempurna iman ka tanyoe? Hah? Hana lom. Hai eu, hai eu. Khanduri peukawen aneuk beutransaksi ya. Leumo. Khauri mulod beutransaksi ya. Nyang inan hai ke ke? Hai ke? Lam dada ka idong tadi, lam dada ka idong. Cinta keu Nabi, cinta terbesar. Hanjeuet leubeh rayeuk khanduri u laén selain daripada khauri mulod. Tapi nyan nyang gura. Peukawen aneuk leumo tasi ya. Nyan. Nyan dah peutunat aneuk muka nyoe, dah peutunat aneuk nyoe, dah peutunat aneuk agam, dah peutunat aneuk agam. Paling kureueng dua boh kaméng peurubah. Beutôi? Dua boh kaméng dah peurubah, dah peutunat aneuk agam. Di aneuk meu'ah meutuah nyoe, ai, dah peutunat dua boh kaméng dah peurubah. Watèe rayeuk lôn ke lima.